Yan, kakantahan mo yung mga miss, ha? Uy! Uy! Puking ina mo, Paldo! Wow! Paldo naman! Yes! Paldo! Ano? Uy! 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 Nandiyan sila! Ano na po, pinasalo mo na. Han! Han! Han, kakantahan mo yung mga miss, ha? Hello po. Sino ba ako? Ay! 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 Shout out! Shout out! Yun! Uy! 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 Ano? Ano? Uy! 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 Ah! Uy! Uy! Yan! Wag! Kikis pa si ate, oh. Yung cellphone! Cellphone! Ay! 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 Pauti Viva! Lagi nyo! Ay! Ay! Pinasayawan! Ay, di na! Boundary ko umaga! Ay! Boundary na! Boundary! Okoy! Yan! Yan! Ay! Boundary! Bye! Bye! Okay na! Thank you! Thank you! Ano yun? Ano? Yan magbaba yun eh. Mayroon ba kanta? Okay lang yan, tama na. Saglit lang. Nabitin. Nabitin ah. Bay, wait lang. Nagalit to. Aaron. Nagalit. Nagalit si Boss Atan. Nabitin sa kanta. Yeah. Nagalit si Atan. Nabitin sa kanta. Inunod. Uy, okay lang yun. Okay lang yun. Kulang nabitin ka, pre. Pre, nabitin ka. Pre, yaman tayo niya, pre. Ano? Pre, ano masasabi mo, pre? Ba? Ano sabi mo ba? Ano na? Pembron na! Ay! Hello? Jackamer yun ah. Jackamer muna tayo. Jackamer. Ah! Boundary boy, gawin. Dami nun boy ah. Sa'yo lang yun? Hey!